Hamo February ni 20 thawngchimnak kan tong ṭhan hna i tuchun cu Chin National Days a si bantukin nan hman an nuam cio lai tiah ka ruah i kannih caah cu Chin National Days hman duh zong ah hman awk a ṭha lo i kan umnak hmunhma zong nih a pe lo. Cun tulio thawngpang chia tuk caah duhning in cawlcang ngam a si lo caah The Chinland Information YouTube channel cu Chin National Day zong ka hmang thiam lo. I zei si poah ah Chin mipi nan umnak cio ah Chin National Days nan hmanmi nan i nuam ṭheo lai tiah ka ruah i Chin National Day nan hman buin kan ralkap hna dirhmun le kan ram sining kha rak kan philhpiak hlah u law thlacam bu tein Chin National Day zong ra hmang u law Pathian sin zongah lawmhnak bia ra chim u law kum 80 78 tiang kum tiang a kan phanter caah khan Pathian sin lawmhnak bia chim law tang rihmi zong Pathian nih Chin mipi a kan zaangfah i hmai kum zong dam le lawm tein Chin National Days kan hman ṭhan khawhnak ding caah Pathian sin zongah thlacam u law bawm hal tim zong kha chim ka van duh i kan ralkap hna ca zongah thla ra cam mong tim zong kha chimchih ka duh. I tuzaan lei kan ruah dingmi hi pakhatnak ah Falam peng i sac ralhrang nih bomb a thlakmi kong kha tuchun ah bomb voi tam tuk a thlak i khua tampi bomb a thlak i bomb a thlakmi kong kha pakhatnak kan ruah te hna lai. Cun a pahnihnak ah Bomb thlak kong he pehtlai in nizaan ah thlak ciami nunnak a liammi kong zong kha kan ruat chin hna lai. Cun le Hakha a pahnihnak hrawngah Hakha khuachung tuchun sac ralhrang nih sualnak ngei lomi civilian minung pahnih an tlaih hna i pakhat meithal in an kah thami kong kha kan ruah hna lai i thil sining te kan zohṭi hna lai. Cun a pathumnak ah Palawh peng chung um sac ralhrang sakhan pakhat cu tualchung hriamtlai nih an lak timi thawngpang ṭha kan theih. Cun le a palinak ah February thla zarhhnih chungah mipi ralkap sinah aa fonmi le an tlaihmi hna sac ralhrang zeizat dah an si timi kha kan langhter lai February thla chung bak lawngah. Le thawngpang kha pakhat hnu pakhat in kan zoh hna lai i ka chim tawn bantuk kha kei cu hawi dang bantuk in ka holh a nal lo cu Lai holh zong ka singpi tuk lo caah khan a ngei pe zia rak ka thiam piak tim zong kha van nawl chih kan duh hna. Alright, a si ahcun thawngpang chung kan luh hlan ah atu tiang kan kan YouTube channel subscribe tuahnak in thazaang a ka pe a kan pe rih lomi nan si ahcun subscribe tuahnak in kan YouTube channel thazaang rak kan pe ve timi kha biahmai ṭhiam an chim si ka duh mi a si. Alright, pakhatnak ka lut hna lai. A pakhatnak he Falam peng dirhmun kan zoh hna lai i Falam peng he tunai te ka chawn hna i kahdohnak law seven dai an ti. Le Falam peng ummi mipi ralkap lei ah atu chun atu tiang ahcun bawm nih a kan thla lo an ti. Asinain mipi ralkap um lonak ti ko selaw hmunruk khuaruk khua paruk ah sac ralhrang nih bawm a thlak. Le a thlaknak hmun pawl kha van langhter awk a ṭhat ko caah khan ka van langhter lai i a khua min tete ka van langhter lai. Tuchun Falam peng sac ralhrang nih bawm a thlaknak pawl hi pakhatnak ah Tlangzar khua a si. Tlangzar khua ah sac ralhrang nih bomb a thlak. Inn le lo a rawkmi ca um ko nain thi le hliam kong he pehtlai in thawngpang ṭha kan thei timi kha atu tiang cu ka theih ning si. Cun a pahnihnak ah Zalai Zalai khua a thlak ṭhan i Zalai khua zong inn le lo cu a rawkmi um ko nain thi le hliam kong he pehtlai in thawngpang ṭha lei ka kan a panh ko tiin khan thawngpang ka theih ning si. Cun a pathumnak ah Laikua Laikua hi Mi can um tuk lo nain kan ralkap hna an kalnak le lampu an zulnak a si caah maw si hna an thlak tiah thawngpang kan theih. Le kan ralkap hna kalay khi an um rua. Le tette ning ka theih ning si Laikua hi thawngpang dik le thawngpang fiang ka thei kho lo. Cun a palinak ah Ramthlo. Ramthlo zong hi thi le hliam kong he pehtlai in thawngpang fiang um lo i thawngpang ka theih ning ah khan cun a khuaruk ning tein an him ko timi kha thawngpang ka theih ning si. Cun a panganak ah tlangrawn tlangrawn khua a thlak chih. Tlangrawn zong an him ko tin thawng ka theih i zeidah a law te lai. Cun inn belte cu a rawk um ca um tin thawngpang ka theih. Cun Tal khua Tal khua zong hi sac ralhrang nih bomb a thlak i thi le hliam kong ah thawngpang chia kan thei lem lo tiin ka lei ka hal thawng ka lak hna ka lak nak hna nih an ka chim ning si i inn belte cu a rawk um ca um ko rua. Lai tuchun ah sac ralhrang nih Falam peng khua ruk ah bomb a thlak i a din ngai. Le zeiruang dah a thlak timi hi keimah nih caka fiang lo. Kan ralkap hna an um ca maw si asilole zeiruang dah a thlak timi cu detail ṭha tein kan la kho rih lo. Le inn le lo a rak um zong ṭha tein hmanthlak zong kan la kho rih lo. Thawng kan lak khomi belte cu mipi hliam le thi cu atu tiang ah cun um lo timi kha thawng kan theihmi a si. Le zeidah law te la timi kan thei lo i. Mah kong hei pehtlai van pe chap ka duhmi cu a tang ah Cingkua Cingkhua Cingkhua ti kha nan theih ko lai Hakha peng. Cingkhua sac ralhrang nih nizaan ah bomb a thlak i minung pathum an hliam. Minung pathum an hliam i nizaan tiang kha cu thi an um lo. Asinain ngakchia pakhat a min ah Lucas Van Bawi Van Bawi Lucas Van Ṭha Bawi hliam a tuar vemi ngakchia te cu a hliam tuar kho ti loin tuchun ah a nunnak a liam timi kha thawngpang kan theih i ngaihchia ngaingai. Sac ralhrang nih nizaan nizaan ah Cinkhua le Zokhua a thlak. Cu tuchun ah Falam peng hmunruk ah a thlak ṭhan i zeidah chim ka van duh ti ahcun atu lio kan dirhmun ah sac ralhrang nih hmun kip ka kip ah bomb a thlak caah Chinram ah ummi Laitlang ah ummi a hlei in Falam peng Awt Hakha peng ti pawl mi le Thantlang peng ummi mipi kan ralring taktak a hau tim zong kha van chim chih ka duh i tuchun zong ah Laitlang ah hmun kip ka kip i sac ralhrang vanlawng a zuang i cun mipi zong thinphang thlalau in an um. Zei zei si poah zeidah kan tuah khomi um lo caah kan ral hin kan tei sawsawh a hau timi lawng kha keimah le ka van chim khomi si. Cu kong he pehtlai in tuchun ah Hakha khuachung ah khuachung a cungah jet fighter ti pawl a zuang cun helicopter zong Hakha khuachung ah a zuang timi kha thawngpang kan theih. Le chim ka van duh cu zeidah si ti ahcun atu lio kan dirhmun ah daithlang awk kan ṭha lo Chin mipi Laimi daithlang awk kan ṭha lo. A hlei in Laitlang lei a ummi cu kahdohnak a fah cang caah tanglei in sac ralhrang nih kan mipi ralkap a tei ti lo caah conglei mipi cong rian a ṭuan cang. Le him kan duh ko i hliamhma tuar kan duh lo i kan nunnak liam hna seh kan ti ahcun Pathian a kan pekmi thluak hmang in fimkhur kan hau. Le zei si poah ah mah bantuk ka chim rawh ra ṭih u ka tinak hna kan tinak hna si lo ra fimkhur u. Asinain khua te pawl zamtak le veiphung cu ra hmang hlah u. Khua te pawl nan zamtak ahcun kan ralkap hna na dinak um la lo. Cun an herh an herh caan ah an hlam hna lai. Mipi nan um ah khin khua pakhat ah mipi nan um ah khin kan ralkap hna zong raltuknak an van tlun tikah khuapi an van lu i khuachung an luh tikah mipi nih an hmuh hna tikah khi an thinlung khi a dam. I ralram an ra tlung i lampi ah khuapi khua an luh tikah mipi nih an hmuh hna lo ahcun kan ralkap hna zong an nuam lo i an ngaihchia lai. Cucaah zei si poah ah atu lio ah sac ralhrang nih bom cu a thlak tuk ko nain nan khua le nan ram cio ah umpiak khawh rak kan zuam u law rak kan zam tak hlah u timi zong kha The Chin Information YouTube channel nih tuzang le ah van sawm chih le nawl chih kan duhmi hna si. Ok, Falam peng dirhmun i atu le lo se cu tuchun ahcun kahdohnak atu nai ka chawn hna ka ti cang bantuk kahdohnak a um rih lo. An din an din lio a si tim zong ka van chim chih ka duh. Le tutan hin bantukin khua paruk sac ralhrang nih bomb a thlak piak hna tikah an ngaihchiami chungkhar tampi an um lai. Khuanu khuapa an ngaihchia lai. Hmun kip ka kip ah ummi Chin mipi nih kan dihlak in an ngaihchiatnak hrawmpi hna usih law thlacam zong bawm cio hna usih tim zong kha chim ka van duh. I tutan Falam peng ah bomb a thlak bomb nih an thlakmi hna khua vialte The Chin Information YouTube channel zong nih nan ngaihchiatnak kan hrawmpi hna timi kha van chim chih ka duhmi a si. A si ahcun mah kong he pehtlai a tanglei pahnihnak kan va lut lai. Pahnihnak hi Hakha khuachung ah tuchun ah thawngpang chia ngai kan theimi a um. Zei bantuk thawngpang dah si ti ahcun lampi ah kalmi kan ti lai maw? Kalei ah zung zung ah duty a ciami pawl nih duty a ciami pawl sac ralhrang nih meithal in an kah hna timi thawngpang kan theih i zeitindah thil sining thil sining kha si ti kha ka van zoh tuah hna lai. Tuchun ah Hakha khuachung ah Chin National Day an tuah lai ti cu nan theih i Hakha CDM nih cu hlan cu ṭin tein statement an chuah cang, cathanh an chuah cang. Chin National Day ah Hakha ah mipi i tel lo ding, ralhrang nih an tuahmi si i tel lo ding tiin ṭha tein statement cathanh an chuah cang. Asinain tuchun ah cheukhat an a chawk rua tiin keimah ling thawng ka theih ni si. An a chawk i pakhat cycle a cit lio ah cycle cungah a lu ah meithal an kah i a thluak zong a par dih i a thluak zong a chawih dih timi kha thawngpang kan theih i The Chinland Information page zongah khan ka tar ko a hmanthlak. Cun a hawile pahnih an tlaih hna timi kha thawngpang kan theih. I tuchun thawngpang kan theihmi cu a pawi taktak si. I atutan mah bantuk in meithal kahnak nun aa liammi hi a min a min taktak hin cu kan la kho rih lo i a khua belte in cu Falam lei a si timi thawngpang kan theih i Falam Falam shit maw si Falam kokek dah si Falam peng timi tiang cu detail in ṭha tein thawngpang kan thei kho rih lo. Kan theih khawhmi cu Falam pengmi sac ralhrang nih a lu ah meithal an kah i a thluak a chawih dih timi lawng thawngpang kan theih. Cun a hawile pahnih an tlaih hna timi thawngpang kan theih. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun ka zawn hi tutan thil a cangmi kong he pehtlai in a ngaihchiat a tuarmi chungkhar nan ngaihchiat kan hrawmpi hna. Cu ve bantukin zeidah van pe chap ka duh ti ahcun atu lio kan Hakha khuachung zong a him lo, mipi nih nan theih ko. A him lo ti nan theih ko buin Hakha CDF nih statement le cathanh an chuah. Nan himnak ding caah thil tampi an tuah. Asinain cheukhat cu a zul duh lomi tete zong kan um. E harnak kan ton tikah tlangcung sorry tlangcung hriamtlai lawng si loin khuachung ah mipi hriamtlai mipi ralkap pawl mawhchiatnak le thangchiatnak tu khi mipi nih kan kai kan chuah ṭhan. Le cu ṭin te ah mah zong nih statement an chuah i cathanh an chuah ko buin kan zul lomi cu kanmah pal si. Le a tang rihmi zongah a si khawh ahcun CDF an si ah CNA an si ah kha ka zawn cu kal hlah u, cucu tuah hlah u an ti ahcun kanmah nak ah thil an thei deuh. Ram kong siseh, khua kong siseh, ralkap kong siseh, ralkap cawlcang ning le dirhmun le ruan an ruahnak zong kanmah nakin kan pule nih or rian ngeitu hna nih ralkap hna nih an theih deuh caah mipi zawnruahnak he mipi caah statement cathanh pawl an chuah tawn. Hi cheukhat nih kan zul duh lo le zul khawh zuam hna usih. Hakha lawng cangmi si lo atu ah Kalaymyo te pawl zong tlaihkhihnak tete le thami tampi kami tampi an um. Zeiruang dah hi bantuk hi a chuah? Ṭha tein PDF an si ah, a dangdang NUG an si ah, Kalay or KKG an si ah, ṭha tein mipi sinah kha chuak hlah vak hlah ti ṭha tein an chim ko nain nawl ngai lomi a vakmi le a chuakmi night club ti pawl kal hmangmi zong tampi kan um. Le kan harnak kan ton i thi lonak kan van ton tikah tlangcung hriamtlai or mipi mipi ralkap san an tlai lo e a kan veng kho lo an veng kho hna lo timi kan kan mawhchiat hna. Cu ṭin te statement ah cathanh an chuah cang ko mi nan zul ding mi an a tuahpiak ko hna nan zul lo cun nanmah pal si. Nan kalnak paohpaoh ah ralkap nih zul awk nan ṭha lo. Anmah zong hmu hna cang kaa hna lai. Civilian cu ṭha tein an um ahcun ralkap nih an ti hna lo. Hakha khuachung dirhmun he pehtlai in an tlaihmi te cu um ve ko. Nain luan tuk i an tlai ve lo kan thei ko. Civilian cu zeiti hmanh an ti hna lo. Asinain statement a chuahpiak hna zul duh lo in harnak nan ton tikah mipi ralkap tu nan mawhchiat hna. Hi, hi zawn te hin cu mipi zong kan rem a hau timi kha tuzan le ah van chim chih ka duhmi a si. Zei si poah ah tutan Hakha thil a cangmi kong pehtlai in The Chin Information YouTube channel zong ka ngaihchia ti hlen cu chim awk ka thei lo. Cu cu lawng si loin a tang rihmi zong ah Hakha CDF nih a herh ning in statement an chuah te lai, cathanh an chuah te lai. Chin mipi nih zul kho le statement an chuahmi pawl kha an chuah ning tein zul zulpiak khawh i zuam hna usih. Kanmah himnak ding caah le kanmah ṭhatnak ding ca lawngte an tuahmi si timi zong kha tuzan leng va chim chih ka duhmi a si. Atutan thil a cangmi kong he a pawi taktak timi hlei in chim awk a um ti lo. Zei si poah ah ngaihchiat aa tongmi chungkhar Chinmi kan dihlak in an ngaihchiat a hrawmpi hna usih law thlacam zong bawm hna usih. A si kho ahcun fundraising zong pek a pek khawh nih pek khawh i zuam cio hna usih ti zong kha van chim chih ka duhmi a si. Alright. A si ahcun a pathumnak ka lut hna lai i a pathumnak cu Palaw peng chung um SAC sakhan pakhat cu tualchung hriamtlai phu nih an an kai i an lak timi thawngpang ṭha kan theih. Le thil sining a tanglei kan van zoh tuah hna lai i nan fian deuhnak ding ah ka le Krawng lei nih thawng thanh ning in Laica kan van rel piak hna lai i. Thanithaya ramṭheng Palaw peng chung sac ralkap thazaang 27 umhmun khuarnak sakhan pakhat cu tualchung hriamtlai phu nih an kai i an lak kong KNLA Brigade 4 Special Force nih an thanh. A luancia February ni 17 zinglei suimilam 5 le a cheu tluk ah khan Palaw peng Tongkonglong khua i a ummi sac ralkap sakhan pakhat cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih luhnawh in an kai i an lak tiah theih a si. Tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih sac ralkap sakhan ah drone in bomb lungthum an thlak i sac ralkap pawl cu sakhan chuahtak in an zaam. Cu hnu ah tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih hmunhma thianghlimnak an tuah i 60 mm bomb lunghra le inn a kah pahnih an lak i sac ralkap pathum an thi. A dang pathum nih hliamhma an tuar tiah KNLA Brigade for Special Force nih an chim. Le ka cun zeiruang dah thong ka thanh i mipi sinah ka langhter ti ahcun atu lio kan dirhmun ah mipi ralkap nih an ṭhuatnak le an kahnak pawl sung sungnak kan hmu lo. Pathian thong le kum thong le kum 20 kum 20 le kum ruk 2026 hnu in teinak lawng te hmu thlo hnga si. Kanmah tu hmai kan fong. Chinram lawng si loin Kawlrampi huap in tlangcung hriamtlai le mipi ralkap nih kahdohnak an kalnak hmun paoh ah teinak lawng te an hmu. A tang rihmi ah zeidah kan lawh la timi ka thei lo le atu tiang ahcun Kawlrampi huap in thawngpang ṭha leilung te kan pan timi kha chim ka van duh i sac ralhrang nih khuakip bom an thlak dan zoh tikah mah nih a langhtermi cu zeidah a si ti ahcun a sung ngai cang ti kha a fiang. Tanglei ah kan tei ti lo ralkap thazaang a der a ralkap thazaang der tuk cang caah cunglei a hman timi kha a fiang. Le zei si poah ah mipi kan lungdong hlah seh pehzul tuk in kan ralkap hna dirkam hna usih law thazaang pe ko hna usih tim zong kha chimchih ka van duhmi a si. Teinak kan hmu ah teinak hmuh kan duh ahcun kan ṭan a hau. Teinak kan hmuh kan duh ahcun kan lung ai rual hau. Unity is strength an ti kha. Le lungrual cu thazaang a si ti si. Le chim ka duhmi cu kan lung ai rual hau. Kan ralkap lawng rin loin kanmah zong nih kan ralkap kan dirkam hna a hau. Teinak lei kan pan cuahmah ko. A tang rihmi le a ra lai dingmi ni le caan cu Pathian kut ah a um. Atu tiang ahcun kanmah nih kan tei ngai ko timi kha Kawlrampi huap in le Chinrampi Chinram huap in van chim le langhter ka duhmi a si. Alright, a si ahcun a palinak chung kan lut hna lai i hin zong thawngpang ṭha ngai si. February thla zarhhnih chungah mipi ralkap sinah aa fawnmi le an tlaimi hna sac ralkap 125 an um timi thawngpang ṭha kan theih. February thla chung lawngte ah an tlaimi hna le aa apmi sac ralkap 125 an um i 25 an si timi thawngpang ṭha kan theih i fiang deuh in thawngpang nan theih khawh deuhnak ah tanglei kalei a karong lei nih thawn than ning i rel ka van rel piak hna lai i 2026 kum kum thong hnih kum 26 February thla zarhhnihnak chung lawng ah khan tualchung mi hriamtlai phu sinah a fawnmi le an tlaikhi an tlaimi hna sac ralkap 125 an um kong theih a si. February thla zarhhnih chung lawng ah tualchung mi hriamtlai phu sinah a fawnmi sac ralkap le Phisawṭhi 14 an um i cu chungah minung pasarih hna cu hramhram in sac ralkap ah luter a tongmi an si tiah People People's Call nih a langhter. Atu bantuk tualchung hriamtlai phu sinah aa fonmi sac ralkap hna cu Kachin ramkulh in pathum, Shan ramkulh in pahnih, Mon ramkulh in pali, Shan ramṭhen in pahnih, Mandalay ramṭhen in pahnih le Shan ramṭhen in Phisawṭhi pakhat hna an si, tiah People Calls nih a chim. February thla zarhhnih chung kahdohnak ah an tlaihmi hna minung 111 an um i cu hna cu Shan ramṭhen ah 102, Kachin ramkulh ah pali le Bakaw ramṭhen ah panga hna an si tiah an chim. A luancia 2025 kum January thla in 2026 kum February thla zarhhnihnak tiang ah khan hriamnam chia in tualchung hriamtlai phu sinah ai fonmi le tlaihkhihmi sac ralkap an dihlak fonmi 2903 an si tiah theih a si. Khakha van fian deuhnak ah ka van nawl ṭhan lai. A luancia kum 2025 kum January thla in kum 2026 February thla zarhhnih tiang ah khan hriamnam chia in tualchung hriamtlai phu sinah aa fonmi le tlaihkhihmi sac ralkap an dihlak fonh minung 2903 an si tiah theih a si. Le ka van rel cang bantuk in khan an tam bak. Sac ralhrang ai fonmi le mipi sinah apmi hi an tam bak cang. Le hi vial 2000 le nan a phone ahcun an tlai hmun dang ka dang an tlaimi zeizat ko dan si la cu cu lawng si loin an thahmi zeizat ko dan si cang la maw an hriamnam an lak piak cang maw zeizat ko dan si cang la an tam bak cang. Le ka zong zeidah peh chih ka van duh tiah ca cunglei ka van chim cang bantuk in khan kan sung lo kan sung nemam lo. Amah bantuk in khin Zack Fighter le Wave Troll te pawl le rocket ṭha ṭha va ngei ve u si law Myo Hla cu kan dennak sau tuk cang lai. I Zack Fighter le Wave Troll cu um ko seh. Rocket ṭha ṭha, drone ṭha ṭha hman hman cawk lo va ngei u si law Myo Hla nih kan tei kan tei cang lai. Asinain kannih cu Kawl chawm in dothlen a kalpimi mipi kan si caah zeipaoh Kawl chawm a hau, zeipaoh hram in Kawl i hman Kawl chawm, hman chawm, a di chawm tep kha si caah a har khunnak si. Lai va chim ka duhmi cu kum thong 2021 i kum thong le kum 21 in kum thong le kum 25 tiang o tuchun tiang kum thong le kum 26 tiang kan dothlennak zoh tikah mipi hin kan sung hrimhrim lo. Cozah pakhat pi a domi ah cun a ṭhawng pawl kan si. Kawlram tlangcung hriamtlai hi Kawlram vawleicung huap in a ṭhawng bak mi an si. Zeiruang dah an ṭhawng ti ahcun Zack Fighter World Tour nih hin tluk a din hna, a phawm hna nain atu tiangah mipi ralkap an sung timi hi thawngpang a tlawm. Sakhan a kan chut ṭhanmi tete ca um ko asinain tam a si lo. MNDAA le TNLA hna hi i din hna hlah sehlaw khi Zeitluk dah sac ralhrang hi an baat cang hna mu. MNDAA le TNLA hna hi a ṭhawng bakmi an si cu. A ṭhawng bakmi phu nih a kan din tak i ralhrang he remdaihnak an ser caah a si. Le atu a tangmi hmanh nih hin tluk kan den khawh ahhin cun ralhrang hi zei pipa a si lo ti kha a fiang. Le a tang rihmi ah mipi lungdong ding kan si lo. Kan tei ko lai. Pathian tu bochan hna usih law Pathian hmai zoh bu in dothlennak hi hmaifong ko hna usih timi ka chim ka van duh i tuzan lei thong ka chim khom cu hin vial siseh law thazaang lei tu update thar um seh update tu kho tu ka van zuam te lai. Atu tiang The Chinland Information YouTube channel thazaang ka pe tu nan dihlak cung lawmma tampi ka nei. God bless you all up here.